En la vasta sabana africana, todo parece quieto, hasta que el guepardo fija la mirada. Cada músculo se tensa, su respiración se controla, el objetivo está marcado. De pronto, arranca. En segundos alcanza velocidades superiores a los 100 kilómetros por hora, dejando una nube de polvo a su paso. Sus patas golpean el suelo con precisión, mientras su cola lo mantiene estable en cada giro brusco. La persecución dura apenas unos segundos, no hay margen para el error. Si falla, pierde energía vital. Si acierta, asegura su supervivencia.